Diolch am ymuno a fi heddi, gobeithio bod chi'n barod. Lygych chi angen yw soffa neu cader heb breichiau a tywel. Digon syml. Reit. Heb oedi bant â ni. Ni mynd i ddechrau nawr wrth dodi'r dilo o dan y tywel a tynnu'r tywel yn dyn iawn a cadw'r breichiau yn dyn i'r corff, trad yn fflat ar y llawr, cefn yn syth a dalwch y gyhyrer bol yna yn dyn. A ni'n mynd i wneud bicep curls. So codi'r breichiau lan i'r ffron a nôl lawr. Mewn i 10 o rein. Bant â ni. 1, 2, cadwch y tensiwn ar y tywel. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn, dylech chi deimlo hwnna nawr. Reit, dilo nawr ar ben y tywel a ni'n mynd i ddal ar tywel yn fwy llydan dros eich pen. Nawr ten, be ni'n mynd i wneud yw mynd i un ochr a nôl i'r canol, 5 un ochr a ni 5 o'r ochr arall. Cefn yn syth, cofiwch, bant â ni. 1, 2, 3, 4 a 5. Cadwch y cluniau yna yn gwynebu mlaen i'r ochr arall. 1, 2, 3, 4 a 5. Reit. Nawr ten, yr un nesaf ni'n mynd i wneud. Ni'n mynd i ddod i'r breichiau o'n blaenau. A'r dilo yn dyn unwaith eto. Codi fe dros eich pen. A nôl lawr a pylso fe mas yn 5. So dros y pen, nôl lawr a codi fe lan a lawr. Jyst symudiad bach o'n blaenau ni. Reit, chi'n barod? Off a ni. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 1, 2, 3, 4, 5. 3, 1, 2, 3, 4, 5. 4, 1, 2, 3, 4, 5. A 5. 1, 2, 3, 4, 5. Reit, yr un ola ni'n mynd i wneud nawr yw chest press, gweithio ar y fron. So dal y tywel unwaith eto gyda'r dilo ar y top. A ni'n mynd i ymestyn mas a tynnu fe mewn i'r fron. So mewn a mas yn cadw'r tensiwn yna ar y tywel. Newn ni 10 o rein. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn, gobeithio bod chi wedi mwynhau a gobeithio welai chi cyn bo hir. Cymerwch ofal.